Selamun aleyküm. Kolay gelsin. O da kuvvet evde. Gel dışarı. Afiyet olsun. Gel gel. Sayın Belediye Başkanı. Adamı daha iyi yazsın. Em heviya dua dikin. Xuda xêr û bereket bide. Xuda şahadet bide. Selamun aleyküm. Kone bilo tamam. Hadi. Mon Said. Açot kone hareketler güçlü hareket. Belediye Başkanı Heviya dua dikin. Xuda xêr. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Daha basını içen Adam daha basını. Kuvvet bide, bereket bide. Belediye Başkanı.